Mae'n bechod na allan i fod yna gyda chi heddiw, ond yma'n Prifysgol Bangor neu bydd yn gweithio'n galad i greu gweithdai i chi fwynhau. Bydd gweithdai heddiw yn edrych ar sut mae Cemeg wedi cael effaith ar Gofal Iechyd. Mae Cemeg wedi chwarae rhan bwysig ym maes Gofal Iechyd ac am hyn wedi golygu bod yn gallu byw bywydau hir ac iach, llawer hirach na byddwn wedi gallu cael mlynedd yn ôl. Yn gyntaf oll, allwch chi feddwl sut mae Cemeg wedi cael ei ddefnyddio ym maes Gofal Iechyd. Dwi'n siŵr bod chi wedi cynnig lot o syniadau da. Dyma rhai enghreifftiau nes ni feddwl am. Mae Cemeg wedi ein galluogi i greu plastig, sydd â sawl defnydd ym maes Gofal Iechyd. Yma gallwch weld babi mewn blwch plastig. Alwyr yn ddeorydd, incubator. Mae rhai pobonydd yn cael ei eni'n gynnar ac mae angen llawer o ofal arnynt. Mae ddeorydd yn helpu gadw nhw'n ddiogel ac yn gynnas. Mae rhai pobl yn cael trafferth cymeryd meddyginiaethau fel tabledi, ac mae patches plastig yn caniatáu iddynt ei gymeryd trwy'r croen. Trwy feddwl am Cemeg, gallwn feddwl am gemegion. Mae gwahanol gemegion yn cael ei ddefnyddio i wneud ffisigau a gallwn ei gymeryd i'n helpu i frwydro yn erbyn afiechydon. Gallwn hefyd ddefnyddio gemegion i ddadactifadu feirysau, a gellir ei gwneud i'n frechlynau, vaccines. Mae brechlynau yn ffordd effeithiol o ddileu afiechydon fel polio, y frech wen a'r frech goch. Mae'n hefyd brofion cemegiol sy'n cael ei ddefnyddio gan bobl â diabetes, sy'n galluogi iddynt weld faint o siwgr sydd yn eu gwaed. Mae llawer mwy o ddatblygiadau newydd a chyffrous yn y dyfodol a allai helpu datrys llawer o wahanol broblemau. Gellir defnyddio gwaed plastig yn lle gwaed go iawn mewn argyfwng. Gellir defnyddio croen artiffisial sy'n gallu synhwyro tymheredd a chyffyrddiad i orchuddio coesau a breichiau artiffisial. Gellir defnyddio nanodechnoleg, sef y term am bethau bach iawn, i ddarparu triniaeth i rannau penodol o'r corff. Enghraifft, gellir ddefnyddio i drin celloedd canser. Gadewch chi weld lle yng Ngogledd Cymru mae Cemeg a Gofal Iechyd yn gweithio gyda'i gilydd. Mewn ysbytai, maent yn cymeryd samplau gleifion ac yn ei profi mewn labordau. Mae Siemens yn Llanberis yn cynhyrchu profion ar gyfer alergenau ac afiechydon. Mae Prifysgol Bangor yn gwneud ymchwil ar dosbarthu cyffuriau gan ddefnyddio nano-orynau, lleoli achosion o coronavirus yn defnyddio carffosiaeth, a defnyddio cynhwysion naturiol yn maes Gofal Iechyd. A hynny fyddwn ni ganolbwyntio arno heddiw. Y prif beth a fyddwn ni drafod heddiw ydy dosbarthu cyffuriau a gorchuddio clwyfau, drug delivery ac wound dressing. Yn gyntaf, byddwn nhw'n edrych yn agosach at dosbarthu cyffuriau. Mwyn cydnabod sut mae Cemeg wedi effeithio ar ein Gofal Iechyd, mae'n bwysig i edrych ar ei hanes. A'r bethau oeddwn ni'n ei wneud cyn iddi ddeall y Cemeg. Mae hanes Gofal Iechyd yn hanes o wella trwy'r canrifoedd. Roedd meddyginiaethau buan yn cynnig amrywiaeth o dymniaethau. Rhai oedd yn gweithio a rhai nad oeddent. Dewch i ni weld beth oedd barn y meddygion hyn a wahanol cyfnodau. Y maiaid. Mae yfed PP o sandal yn gwella bob afiechyd. Y neanderthaliaid. Gwnewch dwll yn eich pen, a bydd hyn yn cael gwarad o dygur yn pen. Yr oesoedd canol. Sefiwch benol iar fyw a roi'r eich smotia i wella'r pla. Nid oedd y syniadau yma gweithio, dyna pam nad ydym ni'n ddefnyddio heddiw. Mae hyn yn dangos ein bod yn dysgu am camgymeriadau. Gadewch i ni edrych ar dosbarthu cyffuriau o gyfnod mwy diweddar. Ym 1928, darganfu gwyddonydd enw Alexander Fleming ar ddamwain fod hylifolwytni, alwyr bellach yn penicillin, yn gallu lladd bacteria. Ar ôl dychwelyd o wylio, sylwodd Fleming fod hen ddisglau petri wedi dod i gysylltiad â sborau llwydni yn yr aer, ac roedd y bacteria oedd wedi'i tyfu wedi cael eu lladd. Efallai bod hyn yn esbonio pam roedd pobl yr hen aifft yn rhoi bara wedi'i llwydo ar glwyfau oedd wedi'i heintio. Mae llawer o driniaethau sydd wedi gweithio'n hanesyddol yn dal i gael ei ddefnyddio heddiw, ac rydym bellach yn gwybod gallwn dosbarthu meddyginiaeth drwy tabledi, patches a ffeigiadau. Gadewch i ni edrych yn awr ar ofal clwyfau. Dyma beth y sesiwn ymarferol heddiw yn canolbwyntio arno. Oedd ymdrechion cynnar i greu plasteri yn cynnwys cymysgedd o olew, mwd a phlanhigion i orchuddio briwiau. Y gredoedd y byddent yn amddiffyn y briw ac yn amsugno'r casgliad. Syniad arall oedd ddefnyddio cynron, maggots, i fwyta cnawd oedd wedi pydru.
Yn ystod y rhyfel byd cyntaf, sylwodd meddygon fod milwyr oedd wedi cael pla gynron ar eu clwyfau yn llai debygol o farw. Syniad arall eto o'r rhyfel byd cyntaf oedd trychiad neu amputation. Roedd angen hyn oherwydd cafodd fwled ei ddatblygu oedd yn chwalu esgyrn. Ar y pryd, yr unig ffordd o drin asgwn wedi chwalu oedd trwy torri'r rhan yna'r corff i ffwrdd. Disgrifiwyd eu triniaethau cyntaf i glwyfau bron i 5,000 o flynyddoedd yn ôl. Ers hynny, mae gwahanol syniadau wedi cael eu drosglwyddo trwy'r oesoedd. Gan wybod beth ni wybod nawr, mae'n bosib trin clwyfau yn effeithiol. Ceir llawer o wahanol orchuddion i glwyfau, dros 3,000 i gyd. Yn ogystal â hyn, mae datblygiadau ym maes llawfeddygaeth yn golygu gallen drwsio esgyrn sydd wedi eu torri, gallen drosblannu organau, a hyd yn oed wneud llawdriniaeth ar yr ymennydd. Rydym yn edrych rhan ar prosiectau all newid dyfodol Gofal Iechyd. Mae gwyddonwyr yn edrych ar ddefnyddio deunyddau naturiol yn lle rhai sydd wedi cael eu cynhyrchu gan bobl. Pam ydych chi'n meddwl y byddai defnyddio deunyddau naturiol ym maes Gofal Iechyd yn beth da? Rhai o'r manteision yw nad ydyn teimlo'n wynig, mae'n digon ohonynt ar gael, a gallent fod yn lot rhatach na deunyddiau eraill. Y deunydd naturiol rydym ni am edrych ar yw gwymon. Gellir defnyddio gwymon, neu seaweed, brown, i gynhyrchu rhywbeth ar enw alginad. Mae gan alginad breuddwyddau anarferol sy'n ei wneud yn defnyddiol iawn ar gyfer amrywiaeth o gynhyrchion. Yn bwysicaf oll, mae'n ddefnyddiol iawn i'r diwydiant Gofal Iechyd. Dewch ni weld sut mae alginad yn edrych. Yn yr arddangosiad hwn, fyddai'n dangos i chi sut mae creu alginad. Er mwyn i chi allu weld yn glir, mae fluorescent dye wedi cael ei ychwanegu i'r alginad er mwyn iddo oleuo o dan golau uwch-fioled. Mae'r alginad yn cychwyn fel hylif, ond mae'n gallu cael ei gwneud yn gel. Fel gel, mae ganddo sawl defnydd, fel y gwelwch nes ymlaen. Er mwyn i'r alginad troi'n gel, mae angen i adwaith cemegol ddigwydd. Mae'r adwaith yna'n digwydd pan ychwanegu'r alginad at calsiwm clorid. Yn gyntaf, byddwn nhw'n creu rydoddiant calsiwm clorid trwy hydoddi calsiwm clorid solid mewn beaker gyda dŵr gan ddefnyddio'r plot troi magnetig. Ar ôl i'r calsiwm clorid hydoddi, gallwn ychwanegu diferion yr alginad hylifol ato gyda pipet. Trwy ddiffodd y goliadau a troi'r golau uwch-fioled ymlaen, gallwch weld yn glir bod y peli alginad wedi ffurfio yn yr calsiwm clorid. Mae'n beth rhyfel, tydi? Falle byddwch yn synnu ddysgu bod alginad yn cael ei ddefnyddio'n barod yn lle cynhwysion plastig, mae rhai pethau gallwch fod yn gyfarwydd gyda. Mae'n cael ei ddefnyddio tu mewn i glytiau, gellir ei ddefnyddio i ddal dŵr, i dywychu bwyd, i wneud argraffau deintyddol, ac yn lle'r microplastigio mewn cynhyrchion harddwch. Gellir ei ddefnyddio hefyd fel gorchudd clwyfau, a dyna beth fyddwn ni'n canolbwyntio arno heddiw. Da alginad o'r siwgrau sydd mewn gwymon. Caiff y gwymon ei gasglu, ei sychu ac yna ei brosesu i wneud yr alginad. Pan fydd y siwgrau hyn yn adweithio gyda'r calsiwm clorid, mae'n ffurfio polymer siwgr. Gwneir polymerau gan adweithiau cemegol sy'n achosi llawer o foleciwlau ymuno i wneud cadwyni hir. Yn y sesiwn ymarferol yma, fyddai'n dangos i chi sut mae gwneud alginad fel gorchudd clwyf. Mae yna ddau prif fath o alginad gyda ffriadwyddau gwahanol. Fyddai'n dangos i chi sut mae'r ddau gwahanol fath yn edrych a beth ydy'r priodweddau yma. Yn gyntaf, byddai'n gwneud alginad math G. Os byddwn yn edrych ar y strwythur alginad G, gwelwn fod y siwgrau mewn patrwm i gamogam. Mae'r dull yr un peth ar hyn o welsoch yn yr arddangosiad. Hydoddi calsiwm clorid mewn dŵr, yna ychwanegu'r alginad G.
Tro hwn, fyddai'n defnyddio chwistrell i wneud cadwyni o'r gel. Mae'r calsiwm clorid yn adweithio gyda'r alginat i greu cadwyni o'r gel. Mae angen disgwyl 2 funud i hein galedu. Ar ôl 2 funud, mae'r cadwyni wedi glynu at ei gilydd ac mae'r alginat wedi mynd o hylif gludiog i cadwyni hir, mwy solid, ond dal yn feddal. Yma, gallwch weld strwythur alginat G ar ôl iddo adweithio gyda'r calsiwm clorid. Mi ydy am gadw hwn i un ochr i gymharu â'r math arall wedyn. Gelir y math arall o alginat yn alginat M. Wrth edrych ar strwythur alginat M, gallwn weld fod y siwgrau mewn patrwm syth. Unwaith eto, dwi'n defnyddio'r un dull gan roi alginat M mewn hydyddiad calsiwm clorid gyda chwistrell. Mae'r adwaith eto'n cymryd 2 funud. Da ni'n gwneud disgwyl am hynna rwan. Ar ôl 2 funud, mae'r adwaith cymegol wedi digwydd eto a di troi'r hylif i fewn i cadwyni gel. Yma, gwelwch strwythur alginat M ar ôl i adwaith. Sylwch y gwahaniaethau rhwng hwn ac alginat G. Wel, mae gennym ni'r 2 fath gwahanol o'r alginat a gallwn weld arnynt a'i gymharu. Mae'n ei gweld yn debyg iawn, ond, os godau nhw a'i gwasgu nhw, gallwn weld mae yna wahaniaethau rhwngddynt. Mae alginat G yn teimlo'n galetach ac yn gryfach o lawer, ond mae'n fwy bregus, mwy brittle. Mae alginat M yn fwy meddal, yn fwy hyblyg, ond dydw ddim mor gry. Mae hynny oherwydd bod alginat G yn gryfach o lawer nag alginat M, oherwydd bod y cadwyni'n sownd mewn fwy o lefydd. Mae hynny hefyd yn atal i'r cadwyni rhagplygu, sy'n golygu bod alginat G yn llai hyblyg ac yn fwy bregus na alginat M. Mae alginat G yn torri os mae'n cael ei blygu. Ym myd natur, mae gwymon mewn dŵr sy'n llifo'n gyflym yn tueddu i gynnwys mewn alginat M. Mae hyn yn rhoi'r hyblygrwydd iddo fel nad fydd yn torri mewn cerrynt cryf. Mae alginat G i'w gael mewn gwymon mewn dyfrau tawelach ac mewn fwy'n anhyblyg. Ydych chi'n meddwl byddech chi eisiau gorchudd cwyf sy'n wan ond yn hyblyg neu'n gryf ac yn fregus? Mewn gwirionedd, caiff y gorchuddion i'w wneud â chymysgedd o'r 2 fath. Mewn gwirionedd, mae alginat sy'n cael ei ddefnyddio fel gorchudd clwyf yn cael ei wneud allan o gymysgedd o'r 2, gymysgedd o alginat G ac alginat M. Ar ôl 2 funud gallwn weld fod y cadwyni yma rhwng y 2. Mae nhw'n eitha calad, eitha solid, ond hefyd maent yn plygu ac maent yn hyblyg. A hyn di'r mantais o gymysgu'r 2 a fath o alginat. Defnyddir gorchuddion clwyfau wedi i'w gwneud o alginat ar ulcerau traed, sy'n gallu ffurfio'r person a math penodol o diabetes. Gall ulcer fod yn llawer anoddach i wella o'i gymharu â mathau eraill o glwyf. Mae gan orchuddion alginat fantais dros fathau eraill o orchuddion, herwydd mae'n bosib eu pacio i mewn i'r clwyf yn well na gorchudd traddodiadol, gan nad yw'n glynu at y clwyf.
Maent hefyd yn caniatáu ocsigen ac anwedd dŵr i basio drwodd i'r clwyf, gan helpu'r broses iachau. Mantais arall yw nad oes angen i'r dressing fod yn sownd ar y croen ac felly mae'n haws ei dynnu. Mae'r droed hon yn cynrychioli clwyf o ulser diabetig ar droed. Gallwn ni bacio gyda'r alginad a'i sicrhau yn ei le gyda rhwymyn, bandage. Dyma enghraifft o dressing clwyfau alginad syml.